Ikemmel di tṣebḥit n wass lḥedd unadi ɣef yiwen uqcic yesɛan 14 iseggasen di leɛmer-is, deg yiwet taddart n tɣiwant n At Yeḥya, i yewwin waman uḥemmal n wasif n Bubhir ass n ssebt di tṣebḥit. Lǧetta n uqcic-agi ufan-tt-id i taggara i tneṣṣaft n wass. Deg unadi i d-yellan, ikkan-d deg-s aṭas imezdaɣ d ssrabes usellek i d-yerzan ar wemkan i wass wis sin. Nemlal-d yiwen umezdaɣ n taddart n uqcic-agi-ni i d-nesteqsa ɣef wamek i d-teḍra tedyant-agi, ad s-id-nsel. Tewwi-d mmi-s xalti-s. Tenna-as: "Qqim akka daxel dagi. Ad zegreɣ qecc-agi, ma amẓi wasif ad d-uɣaleɣ ad k-awiɣ." Tenna-as: "Ma meqqar ad d-uɣaleɣ." Ṭṭa i tezger tewweḍ ttneṣfa ɛni, aqleb-itt wasif. Yewwi-tt, yesselḥa-tt. Yesselḥa-tt, tenna-as: "Qelbeɣ-d ar sdat, ufiɣ-d aqcic ulac-it." Umbeɛd tqellbem fell-as, neɣ? Nqelleb akk, nqelleb akk, teffeɣ-d akk taddart, aṭas i d-iṣubben tudrin-agi, nqelleb akk ulac. Anta taddart netta exactement? Tukac, n At Yeḥya. La commune n At Yeḥya. La commune n At Yeḥya, dinna. Tukac. Iɣeẓran d isaffen n tmurt n Leqbayel, akka d-tettwalim, ikcem-iten lhul, mbeɛd ideflawen i d-yeɣlin s waṭas deg udrar, ifettin, rnu-yas ageffur i mazal-it yettezzi u yekkat s waṭas. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.